Nii, paneme siis käima. No tuleb tuttav ette. Kohvi kiirelt kaasa ja autosse. Tegelikult on eestlaste seas väga populaarne tanklapoodidest kohvi kaasa ostmine. Näiteks ainuüksi Alexela tanklapoed müüsid läinud aastal üle 1,5 miljoni kohvi kaasa ja see number on kasvutrendis. Ühes hiljutises uuringus toovad aga Austraalia teadlased välja, et kui juua plasttopsist 0,3 liitrit kohvi, siis võib koos kuuma joogiga alla neelata tuhandeid mikroplasti osakesi. On siis olukord tõesti nii hull? Nüüd me oleme Tartu Ülikooli Tehnoloogia Instituudis, kus on juba pikemat aega uuritud seda, kuidas plastmaterjalid mõjutavad meid ümbritsevat keskkonda ja meie tervist. Probleem on igati tõsine, seda on viimase 10-15 aasta jooksul uuritud tuhandetes teadusartiklites. Kindlasti, mida soojem on see toiduaine jook, seda rohkem peaks vältima plastist nõus. Ütleme nii, et 100 000 osakesed aastas on täitsa realistlik, et mitte nüüd iga sõõmuga ei tule 100 000 osakesed, aga ja et selles mõttes kindlasti, kui teil on oma roostevast terasest või klaasist kruus või tass, kindlasti see probleem on 1000 kordi väiksem. No kui sageli teie kohvi kaasa ostate, kas siis tanklast või kuskilt kohvikust? No mina ostan seda kaasa pea igal hommikul, kui ma olen tööl. Kuskilt tanklas siis, jah? Jah, terminali tankla. Aga sa ostad nagu topsiga või sul on oma kruus kaasas? Ei, ma ostan topsiga. Meil on firma soodustus 1 euro. Ma tavaliselt ei mõtle sellele, et ma ostan nagu kohvi kaasa, ma ei võta enda topsi kaasa. Ja. Äkki kord nädalas või vähem. Teed sa seda oma tassiga või võtad sealt selle topsi, mida pakutakse? Tavaliselt joon koha peal. Alexela on aastaid teinud tööd selle nimel, et ei joodaks ühekordsetest topsidest kohvi. Ja vaikselt hakkab see harjumus ka inimestele külge jääma. Kordustopsi kasutamine on meil fookuses juba aastast 2020 ja selle kasutamise populaarsus järjest kasvab. Me premeerime ka tarbijate selle keskkonnateadliku käitumise eest. Siis viimase aastaga kasvas 28% oma topsi kasutuse määr, mis on päris märkimisväärne. Ka teine igapäevane harjumus, mis meie tervist võib oluliselt mõjutada ja mida saab lihtsalt muuta, on pudelivee joomine. Joogipudelite polüestritest kahjuks imbitseb vaikselt välja raske metalle, mis selle polümeri sünteesi ajal kunagi on sinna jäänud. Ostate liitrise pudeli vett, joote selle ära, sealt te võite saada mingisuguse väikse koguse mingit raske metalli sellest polümermaterjalist, millest see pudel on tehtud. Ükskõik missugusest plastist nõuste regulaarselt, iga päev joote pudeli vett, kindlasti. See on negatiivne, jah. Tartu Ülikooli materjaliteaduse professor toob välja, et organismi sattudes võib mikroplast palju kurja teha, põhjustades põletikke, hormonaalseid häireid, immuunprobleeme ja isegi vähki. Vältige ühekordsest plasti pakendatud toiduaineid, eriti siis, kui tahate seda soojendada. Kasutage klaasi, kasutage roosteba terast, näiteks plastist lõikelaud, üsna ebamõistlik asi, igal tükeldamisel te ise genereerite seda mikroplasti sinna juurde. Ja need ühekordsed joogitopsid, kõik see on see.